Киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторугар бука баргытыгар өссө биирдэ эҕэрдэ буоллун, саҥа уһуктубут көрөөччүлэргэ санатабыт, эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт. Саната этибит күндү көрөөччүлэрбитигэр бу өрөбүллэргэ кулун тутар 16 17 күннэригэр Дьокуускай куоракка эр дьоҥҥо көҥүл тустууга аан дойду кубога ыытыллаары турар. Онтон билигин хамаандалар аҕыс дойдуттан кэлэтэлээн эрэллэр. Бу сарсыарда биһи корреспондеммыт Карина Семенова аэропортка тиийэн өссө биир хамаанданы кытта билсэр көрсүөххэ. Карина, үтүө сарсыарданан. Каринаны быһа бииргэ холбуубут. Үтүө сарсыарданан саҥа күнүнэн кини Сахам сирин олохтоохторо бу билигин соторутааҕыта алтаны 20 мүнүүтэ Ирантан, Грузияттан уонна Америка холбоһуктаах штаттарыттан спортсменнар, тренердэр уонна кинилэри арыаллыыр халыҥ хамаанда көтөн кэллилэр. Билигин кылгастык кэпсэтиэхпит. Hello, welcome to Yakutia. What is your name and where are you from? Tony Nelson, and I'm from Minnesota, United States. Sam Brooks. I'm from Iowa in America. Так, Tony, sorry, could you repeat your name? Tony. So, бу, бу спортсмен аата Тони, кини Миннесотаттан, Миннесотаттан, Америкаттан кэллэ. Онно Сэм диэн ааттаах спортсмен мин аттыбар турар, кини Айоваттан, Америкаттан кэллэ. How are you and how you mood? I feel good and I'm excited to be here. Travel's been good so far, so we're ready to go. Yeah, happy to come to Yakutia and wrestle against tough competition, and just excited to get out there. Манна кэлбититтэртэн олус дьоллоохтор. Үчүгэй айаннаан тиийбиттэр, барыта нырыкастык үһү уонна күрэхтэһиини кэтэһэллэр аҕай. Are you ready for World Cup? Yeah, we're get some workouts in, and then Saturday, Sunday we'll be ready to go. Yeah. Күрэхтэһиигэ бэлэмнэр, уонна өссө да дьарыктаныахтаахтар үһү бу күннэргэ уонна субуотаҕа уонна баскыһыанньаҕа олус ситиһиилээхтэр ситиһиилээхтик кыттыахтарын диэн эрэллээхтэр. I am correspondent Good Morning Yakutia. Please say hello, Саҥа күн, to our channel's viewers. Just say hi. Саҥа күн. Salakun? Salakun. Yes, okay. Salakun? Thank you. Salakun. Thank you very much. Thank you. Good luck. Ити курдук кылгастык биһиги күлүм түгэн иһигэр кэпсэттибит, алтыстыбыт. Онуттан Сахам сирин олохтоохторо кулун тутар 16 18 күннэригэр биһигини тыҥааһыннаах киирсиилэр күүтэллэр. Пелагея, Алексей. Хата наһаа үчүгэйдик саҥа күн диэн омуктарбыт олохтоох таксыана суох эттилэр. Карина эйиэхэ биһиги истинник махтанабыт. Дьэ бу курдук улахан бөҕөстөр кэлэтэлээн эрэллэр биһиттон биһи уолаттарбыт манна кытталлар онон дьэ биһи уолаттарбытыгар хайаан даҕаны хайыахпыт диэммит ыалдьыахпыт диэн бигэ эрэллээхпит бүгүн биһиэхэ бэрт интэриэһинэй эмиэ ыалдьыттар баар буолуохтар онон биһигини кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт.